c'est M. Condé du collectif des sans-papiers de Paris. Je remercie beaucoup les soutiens ici présents. Je remercie beaucoup les organisateurs de cette rencontre. Sans vous, le soutien, aujourd'hui, l'État français, l'État français allait mettre les migrants et les sans-papiers dans le feu pour les brûler. دونك يقول انه معناها مسرور انه باش يكون على وجوده معناها بيننا ومعناها ويقول ايضا اللي هو معناها انه الدوله الفرنسيه من غير معناها المساعده اللي صارت من المجتمع المدني كانت تنجم معناها ما تنفذش انه المطالب الاشخاص اللي يعيشوا من غير اوراق انهم يتواجدوا قانونيا في فرنسا. Les migrants sont chassés, torturés, traumatisés, persécutés, humiliés au quotidien par la police. Donc المهاجرين اللي يتعرضوا معناها يوميا الى مظاهر العنف ومظاهر التشريد من قبل الدولة الفرنسية. C'est pourquoi les collectifs de sans-papiers, les associations comme la Vie Volée, les victimes de violences policières, beaucoup d'associations ont jugé nécessaire d'organiser la journée du 16 mars pour dénoncer cette violence policière, pour dénoncer le racisme de l'État français. Donc على هذا الاساس معناها كثير من الجمعيات والملتقيات اللي موجوده في فرنسا انها قررت انها باش تكون موجوده في تظاهره 16 مارس. معناها هو اكيد ان الوجود باش يكون معناها اكيد. À cause des violences policières, les migrants sont tués tous les jours. من خلال معناها اللي العنف المسلط على المهاجرين من قبل الشرطه الفرنسيه اللي هو يكون معناها يوميا بالعنف المسلط عليهم. La police française a assassiné Lamine Dieng, la police française a assassiné Adama Traoré, la police française a assassiné Ismaël D, un sans-papier, en 2018, la police française a assassiné Bouna, la police française a assassiné Zaïd. Angelo a été tué par la police. Mamadou Mariga, un sans-papier en 2013, a été tué par la police. La liste, elle est trop longue. Donc, الشرطة الفرنسية قامت باغتيال كثير من الأشخاص من بينهم je pas citer pour le nom parce que oui, c'est pas juste mais الشرطة الفرنسية يقول إن هي اغتالت جميع كثير من الأشخاص اللي هم من أصل معناها من المهاجرين من بينهم أدما تراوري ومعناها القائمة تطول بمعناها من غير حصر. C'est pourquoi, après la manif de Menton, nous avons décidé de créer un cadre appelé la marche de solidarité pour organiser la marche du 16 mars. Donc على هذا الأساس اللي نحن اخترنا إطار عام اللي هو يجمع جميع المنظمات في المجتمع المدني الفرنسي باش معناها تنظم التظاهرة هذه يوم 16 مارس. Parce que tout ce qui dérange aujourd'hui les États européens, ça c'est les grandes marches, il faut que nous acceptons de taper les pavés en Europe pour dénoncer la victime, pour dénoncer cette violence policière, pour dénoncer le racisme que nous, les migrants, que les soutiens subissent. Donc نحن المهاجرين وطالبي اللجوء على هذا الأساس يلزمنا إنه نكونوا متحدين ويد واحدة باش نضربوا معناها بقوة على معناها الدول الأوروبية باش تلبي لنا المطالب هذه. Nous les migrants, nous sommes au cœur de la vie des Européens. نحن المهاجرين أو الأصول المهاجرين نحن في قلب الحياة الاجتماعية الفرنسية. Je vous donne un exemple très simple. نعطيكم مثال بسيط. Prenez tous les restaurants ici en Europe, vous allez voir au fond des restaurants, dans la cuisine, c'est les migrants qui sont là, c'est les migrants qui sont au service. نعطيكم مثال إنه في المطاعم الموجودة في فرنسا وقت تدخلوا إلى المطبخ الداخلي معناها ما كنتش باش تجدوا فرنسي باش تجدوا كان المهاجرين اللي يخدموا في الظروف سيئة. Prenez les maisons de retraite où séjournent les Européens. Vous ne trouverez jamais un noir qui séjourne dans une maison de retraite. Par contre, ces parents des Européens qui sont dans les maisons de retraite sont entretenus par les sœurs migrantes, par les frères migrants. خذوا مثال ايضا في دور رعايه المسنين في فرنسا، لان معناها ما كنتش باش تجدوا فرنسي يخدم في دور رعايه المسنين اللي هما الا معناها من اجانب، والمفارقه انه تكون انه اجنبي معناها يقوم برعايه مسن فرنسي. Les migrants aussi gardent les enfants de ces Européens. Quand ils sont au service, ce sont les migrantes ou les migrants qui gardent les enfants dans les familles, qui sont les babysitters.
دونك والمهاجر ايضا هو الذي هو اللي يقوم معناها برعايه اطفال معناها ابناء الاولياء الفرنسيين عندما معناها يروحون الى الشغل او الى العمل. Prenons les centres commerciaux, ce sont les migrants qui assurent la sécurité des Européens dans les centres commerciaux. Donc, parce que le chromosome des Européens ne leur permet pas de rester debout de 8h à 20h. دونك ناخذوا ايضا مثال انه الاشخاص اللي يخدموا في حمايه الشركات والمحلات التجاريه اللي نلقوهم معها على البيبان لي سيكوريتي. دونك اللي هم كلهم من اصل معناها من اصل مهاجرين يقوموا بمعناها رعايه وحفظ الامن للمواطن الفرنسي. Après tout ce service rendu aux Européens, nous on se pose la question pourquoi les migrants, les sans-papiers sont victimes de cette violence policière et sont victimes du racisme. دونك على هذا الاساس نحن نتساءلوا علاش المهاجر هو معناها يكون عرضه للعنف السياسي والعنف من طرف الشرطه الفرنسيه. C'est pourquoi on a décidé de se rejoindre pour vraiment dénoncer à partir du 16 mars cette violence policière et ce racisme que nous subissons dans les transports, que nous subissons dans le lieu de travail, que nous subissons même dans l'octroi des logements. دونك على هذا الاساس اللي نحن قررنا ان باش معناها نكونوا في التظاهره هذه باش ندافعوا على حقوقنا وان نقوموا بمعناها اعلاء مطالبنا بصوت عالي ولمناهضه العنصريه ومناهضه العنف المستمر على المهاجرين. Cette violence policière ne concerne pas les migrants seulement. Même les soutiens français sont victimes de cette violence policière. On a vu beaucoup de Français qui ont été blessés, qui ont été emprisonnés, qui ont été persécutés par cette police. ولاحظنا انه في المده الاخيره انه هو مش كان المهاجر اللي هو معرض للعنف، لكن حتى المواطن الفرنسي هو معرض للعنف كذلك، وشفنا في المظاهرات الاخيره انه فرنسيين معناها وقع ضربهم وسحبهم في الشوارع في المظاهرات. Nous voyons que ces derniers temps, le taux de la violence policière, le taux du racisme augmente avec un taux d'exponentiel très très... On ne peut même pas imaginer le taux d'exponentiel auquel le racisme monte aujourd'hui. لحد الشيء اللي يذهلنا انه مستوى العنصريه ما نجموش نقارنوه معناها في دول اخرى، لكن انه يبقى معناها مستوى عالي في المجتمع الفرنسي. Depuis le 17 novembre jusqu'à nos jours, il y a eu plus de 10 000 condamnations. من 2000 Plus de 10 000 condamnations. depuis Le 17 novembre. من بعد 17 نوفمبر 2019 فما 2000 معناها وقع معناها اعتداء عليهم ومعناها ضحايا للعنف. Il y a eu plus de 3 000 blessés. 3000 جريح. Plus de 20 mutilés. 20 معناها وقع معناها مش جريح انهم معناها وقع معناها الاضرار في الاعضاء تاعها. Et un mort, une dame, Madame Zeneb Radlan. وضحيه اللي هي زينب رادلان. C'est pourquoi je lance un appel à tous les soutiens, je lance un appel à toutes les associations, je lance un appel à tous les collectifs que nous donnons-nous la main pour dénoncer ensemble ce racisme d'État, pour dénoncer ensemble cette violence policière aujourd'hui dont nous sommes tous victimes. دونك على هذا الاساس نحن ندعو ومعناها نقوموا بالدعوه هذه باش نكونوا يد واحده باش نعاونوا والا معناها نقوموا ب معناها صوتنا يكون معناها مرتفع ضد الاجراءات معناها البوليس الفرنسي والعنصريه اللي يعاني فيها المهاجر في فرنسا. Il y a beaucoup d'associations qui ont signé l'appel du 16 mars. Il y a certaines associations qui n'ont pas signé parce que ces associations sont sous perfusion, sont financées. Si elles signent cet appel, la mairie, la préfecture ou le conseil d'État va supprimer le financement que ces associations bénéficient. C'est pourquoi elles n'ont pas signé cet appel. دونك فما انه يقول انه فما جمعيات اللي هي ما امضتش على التظاهره هذه باش تكون يوم 16 مارس. علاش؟ لانه الجمعيات هذه مموله من طرف معناها الدوله الفرنسيه وما تنجمش انها تناهض سياسه الدوله الفرنسيه، على هذا الاساس اللي هي معناها ما هيش باش تكون متواجده في التظاهره في يوم 16 مارس.
Dieu merci, il y a plus de 100 associations qui ont signé cet appel du 16 mars. دونك الحمد لله لانه تكون التظاهره هذه في يوم 16 مارس. Le 16 mars, nous allons marcher, nous allons mettre à peu près 10 000, 15 000 personnes dans la rue pour dénoncer cette violence policière. دونك يوم 16 مارس باش معناها نمشيو في التظاهره هذه وباش نكونوا ما بين 15000 و 17000 متظاهر باش نكونوا متحدين يد واحده وبصوت واحد نناهضوا العنصريه في المجتمع الفرنسي. En seconde partie, je m'adresse aux migrants et aux sans-papiers. Je leur dis que l'aide la plus utile et la plus noble est celle qui provient de nous-mêmes. دونك على هذا الاساس نتوجه للناس اللي هما من غير معناها ما عندهمش من غير اوراق باش يكونوا باعلى صوت انه باش يدافعوا على حقوقهم. Les soutiens français ne seront jamais un sans-papier ici en France. Un Français ne sera jamais un sans-papier ici en France. في فرنسا من غير اوراق ما ينجمش يكون انه مواطن فرنسي، ومواطن فرنسي من غير اوراق ما ينجمش يكون مواطن. Nous, les migrants et les sans-papiers, nous devons nous organiser d'abord et que les soutiens viennent. دونك نحن معنيين بالامر اللي ما عندناش من غير اوراق، نحن معنيين وفي البدايه لازمنا نحن نكونوا معناها متنظمين باش انه المساعده تاتينا من الخارج. Parce que personne ne peut vous aider ici sans vous. Personne ne peut nous aider, disons, sans nous. Nous sommes les principaux acteurs. Nous devons être quand même les principaux acteurs sur le terrain. C'est nous qui devons animer le concert de cette lutte. C'est nous qui devons animer, être le vecteur de cette lutte. Nous devons prendre cette lutte en charge et les soutiens viennent en appui. دونك يلزمنا نحن ناخذوا المصير بايدينا، ما نستنوش انه باش يكون انه تجينا مساعده والا معناها نبقوا معناها كل فرد معناها بنفسه. يلزمنا نحن نكونوا متحدين في اصلنا لان المعركه معركتنا، وبعدين ان المساعده راهي باش تجينا معناها وباش فما الناس معناها تقوم بمساعدتنا ومعناها الدفاع معنا على اقاريب. Parce que ces braves femmes que je salue de passage, ces braves hommes qui sont souvent à la retraite, qui sont en activité, qui consacrent tout leur temps de repos à cette lutte. Donc on doit les saluer et puis on doit leur rendre la tâche vraiment facile. دونك ما نجموا ما نقولوا ان باش نحيوا الفرنسيين اللي موجودين معنا اللي هم في معناها في المعاش ومن المفروض انهم يكونوا في معناها في مساكنهم مرتاحين، لكنهم قرروا انهم باش يكونوا في معناها في الملتقى هذا وفي الاجتماع باش معناها يبقى مساعده. Dieu merci, à Paris, le collectif des sans-papiers de Paris, nous parvenons à donner 10, 15, 20 titres de séjour aux Africains sans l'apport d'un blanc. C'est le noir, c'est le migrant qui accompagne, c'est le sans-papier qui accompagne le sans-papier à la préfecture. دونك نقول انه الحمد لله انه الملتقى اللي اسسناه في باريس اللي الناس ما عندهاش الانفار اللي ما عندهمش اوراق نجح في انه ياخذ اكثر من 20 معناها اقامه قانونيه لاشخاص من اصل معناها افريقي من غير انه تكون مساعده من اي رجل ابيض، معناها شخص افريقي يقوم معناها بمرافقه شخص اخر افريقي الى معناها لا بريفكتور باش يقع معناها مبدو ببطاقه اقامه قانونيه. Tous les vendredis, à partir de 15h, qu'il pleut, qu'il neige, qu'il fait chaud, qu'il fait froid, nous marchons à Paris. دونك يوم 16 مارس مهما تكون الظروف، لو كان في امطار في ثلج في رياح، نقرر ان باش نقوموا بالتظاهره هذه في باريس. Après la manif du vendredi, à partir de 18h jusqu'à 20h, on a une réunion. من بعد التظاهره هذه من بعد في الساعه 16 الى الساعه 8 بالليل باش يكون اجتماع في باريس. Dans cette lancée, nous avons créé la coalition internationale des migrants et sans-papiers de l'Europe qui est installée un peu partout en Europe. على هذا الاساس ان نحن معناها قمنا بانشاء الرابطه العالميه للاشخاص من غير اوراق باش تدافع على حقوق الناس. Le 15 décembre, nous avons mis 20 000 personnes dans la rue à Rome, parce que le président qui était venu, le nouveau président italien, lui, il voulait supprimer le permis alimentaire en Italie. Donc, يوم 20 نوفمبر نجحنا انه باش نخرجوا للشارع في ايطاليا بروما
20,000 متظاهر باش ينددوا بمعناها العنصريه الدوليه. Mais à cause de la pression qu'on a mise sur ce gouvernement, il a renoncé à sa décision. دونك مي وبخصوص ايضا انه يكون المنحه الغذائيه اللي هي وقع كما نشوفوا في ايطاليا اللي هي الحكومه الاقصى اليمين قامت بالغاء معناها المساعده الغذائيه للاجئين، ومن خلال المظاهره هذه الحكومه معناها تراجعت على القرار. Il faut que vous acceptiez d'organiser des manifs ici à Strasbourg. Vous déposez une déclaration du manif. Si la manif est autorisée, personne n'est expulsé, personne n'est devant la police. دونك في ستراسبورغ يلزمنا نكونوا متنظمين، الناس من غير اوراق يلزمنا نكونوا متنظمين، ويكفي انك معناها يقع وضع معناها يقع ابلاغ لا بريفكتور بالمظاهره هذه، وما فيش اي شخص انه باش يكون معناها معرض ل معناها ل انه يقوم بترحيله، معناها كلها سيكون معناها ما فيش اي خطر. Je pensais que cette salle allait être bien remplie de migrants et de sans-papiers, parce que c'est une conférence qui concerne les migrants, c'est une conférence qui concerne les sans-papiers, parce que je pensais que cette salle, j'allais trouver beaucoup de migrants et sans-papiers, mais si je vois quelques-uns, vraiment c'est pas l'idéal. دونك في التظاهرات هذه يلزمها تكون هي اساسا للاشخاص المعنيين بالامر، ويقول انه ايضا التظاهرات هذه يلزمها هي اساسا تكون يقوموا بها الاشخاص اللي ما عندهمش اوراق. لما نشوفوا في مظاهره 20 شخص معناها من غير اوراق و100 شخص معناها اللي هم معناها مواطنين عاديين، معناها الامر لا يجوز. Cette lutte, c'est nous. Cette lutte, c'est nous, c'est pas eux, les soutiens. دونك المعركه هذه معركتنا، ما هيش معركه غيرنا، لكن هما يقوموا بالمساعده. Parce que nous, aujourd'hui, cette violence policière, ce racisme est plus accentué sur nous que sur les blancs. دونك اليوم العنف المسلط علينا هو مسلط على الاجنبي، ما هوش مسلط على الرجل الابيض. Je crois qu'à la sortie de cette conférence, vous allez mobiliser vos frères et sœurs, vous allez leur dire que cette lutte, c'est à nous. Cette lutte, nous devons la prendre en charge. Cette lutte, nous devons la prendre en main pour vraiment réclamer nos droits. يقول انه نتمنى انه بعد اللقاء هذايا تخرجوا الناس منا اللي هي عندها الاقتناع التام اللي المعركه هذه راهي معركه معناها معركتنا نحن ومعركتنا إن باش نخوضوها، ومن خلال المسانده اللي باش تقعنا في ستراسبورغ، ونتمنى انه تخرج مظاهرات في ستراسبورغ للاشخاص اللي ما عندهمش من غير اوراق. Lors de la marche, il faut que la police, il faut que les autorités françaises voient les migrants, les sans-papiers devant. في يوم التظاهره يلزم انه لا بريفكتور ومعناها السلطات المعنيه في ستراسبورغ انها تشوف الناس اللي من غير اوراق في الواجهه، معناها ما يلزم ما يكونوش اللي هم معناها متخبيين، لازم يكونوا معناها في الواجهه، وباش انه السلطات معناها تقع رؤيتهم ومعناها تعتني بالمطالب بتاعها. Il faut que les médias, les journalistes vous voient devant. Parce qu'aujourd'hui, moi j'ai compris, même dans la violence policière, même dans le racisme, la presse est complice. دونك حتى في الاعلام في ستراسبورغ لازم يكون الاعلام يشوفهم، لانه لما تكون معناها مشكله الاشخاص من غير اوراق تكون معناها في الخلفيه، ما الاعلام ما ينجمش يكون معناها على علم بالشيء هذا، لازم ان تكون في واجهه الاعلام باش الاعلام ينجم يسلط الضوء على مشكله معناها طالبي اللجوء والاشخاص من غير اوراق. Je dis en conséquence de cause parce que le 18 mars, le 18 décembre, nous on a mis dans la rue à Paris plus de 7 000, 8 000 personnes, mais aucune presse, aucune télé n'a relayé cette manifestation. Or c'est l'une des plus grandes manifestations, il y a plus de 22 ans, 30 ans qu'on n'a jamais organisé en France. Mais aucun média français, aucune télévision n'a diffusé une image de cette manif. Aucun journal n'a parlé de cette manif. 18 mars, une journée internationale de la migration. C'est pourquoi je dis qu'aujourd'hui, la presse est complice de la violence policière et du racisme. دونك يوم 15 مارس يقول ان نحن نظمنا تظاهره فيها اكثر من 15,000
شخص، ولكن للاسف ما لم يقع معناها تسليط الضوء عليها، والصحافه كانت متغيبه. على هذا الاساس اللي نحن يلزمنا معناها نقوم بمعناها حمله كبيره وحمله موسعه لاعلام معناها الصحف ومعناها وسائل الاعلام باش تسلط الضوء على التظاهرات هذه. Mobilisez-vous, mettez-vous devant, mettez cette lutte sur vos épaules, mettez cette lutte sur vos dos. Cette lutte, elle vous appartient. دونك يقول انه يلزمكم تكونوا معناها متحدين، يلزمكم تكونوا قويين، لانه المعركه هذه معركتكم انتم بالاساس. Parce que nous, collectif de sans-papiers, nous, on ne met jamais un blanc entre un blanc et un noir. Il y a toujours un noir entre un noir et un blanc. دونك لانه المعركه هذه ما هياش بين انسان افريقي وانسان افريقي، اللي هي معركتنا معركه ما بين انسان ابيض وانسان من اصل افريقي. Ok.